Este es el cuento El bosque de la amistad, en donde todos los animales, a pesar de las diferencias, pueden ser buenos amigos. Entonces, iba la jirafa caminando por el bosque. Caminaba, caminaba la jirafita, caminaba por el bosque, caminaba la jirafita, caminaba y no paraba de caminar. Jirafa alta, con el cuello largo, y de pronto apareció una mariposa que revoloteaba y movía sus alas por todos lados. Y le dijo a la jirafa: «Jirafita, ¿puedo pasear contigo?» Y la jirafa le dijo: «Jo, jo, jo, mariposa frágil y pequeña, con alitas de colores, ¿cómo puedes ser amiga mía que soy tan alta y distinguida, con el cuello largo y piernas largas? Soy muy diferente a ti». Y la mariposa le dijo: «¿Pero no recuerdas que estamos en el bosque de la amistad? ¿Que a pesar de las diferencias podemos ser buenos amigos?» «Oh, es verdad», dijo la jirafa. Entonces fueron juntas y la mariposa, junto a la jirafa, volaban así. Y volaba la mariposita, y volaba por el bosque, y volaba la mariposita, volaba y no paraba de volar. Y de pronto apareció un sapito que saltaba y saltaba. Y el sapito dijo a la mariposa que estaba junto a la jirafa: «Mariposa, ¿puedo ir a pasear con ustedes?» ¡Cuac! Y la mariposa le dijo: «Ja, ja, ja, tú, sapo verde y rodilludo, ¿quieres ser amigo mío, que tengo alitas frágiles y de colores? No, no, no». Y la jirafa, que estaba a su lado, dijo: «¿Pero no recuerdan que estamos en el bosque de la amistad? ¿Que a pesar de las diferencias podemos ser buenos amigos?» «Es verdad», dijo la mariposa. «Sapito, discúlpame, vamos todos juntos». Y el sapo fue saltando junto a la mariposa y a la jirafa, así. Y saltaba el sapito, y saltaba por el bosque, y saltaba el sapito, saltaba y no paraba de saltar. Y de pronto apareció una hormiga. Y le dijo al sapo que estaba junto a la mariposa y a la jirafa: «¡Sapito! ¿Puedo pasear con ustedes?» Y el sapo le dijo: «¡Cuac, cuac, cuac! Si somos muy diferentes, tú eres pequeñita y casi no te veo. ¡Cuac! ¿Cómo puedes ser amiga mía que soy tan saltarín?» Y la mariposa y la jirafa dijeron: «¿Pero no recuerdas que estamos en el bosque de la amistad? ¿Que a pesar de las diferencias podemos ser buenos amigos?» «Es verdad», dijo el sapo. «Discúlpame, vamos todos juntos». Y la hormiguita junto al sapo, a la mariposa y a la jirafa caminaba así. Caminaba la hormiguita, caminaba por el bosque, caminaba la hormiguita, caminaba y no paraba de caminar. Y de pronto apareció un enorme elefante.
¡Hola! ¿Puedo pasear con ustedes? ¿Cómo crees, tú? ¡Enorme elefante! Con esa trompa tan larga. ¿Qué puedes ser amigo mío? ¿Que soy tan pequeñita? ¡No! ¡Me puedes pisar! Y el sapo, la mariposa y la jirafa dijeron: ¿pero no recuerdas que estamos en el bosque de la amistad? ¿Que a pesar de las diferencias podemos ser buenos amigos? ¡Es verdad! Discúlpeme, señor elefante. ¡Vamos todos juntos! Y el elefante, junto a la hormiga, al sapo, a la mariposa y a la jirafa, caminaba así. Caminaba, caminaba el elefantito, caminaba por el bosque, caminaba el elefantito, caminaba y no paraba de caminar. De repente, un conejo saltarín se acercó al enorme elefante que estaba junto a la mariposa y al sapo. Y también a la jirafa, y le dijo: «Señor elefante, ¿puedo pasear con ustedes? ¿Puedo? Y el elefante dijo: «Claro que no, tú eres pequeño, liviano y saltarín, y yo soy un enorme y pesado. ¡Imposible!». Y la mariquita, el sapo, la mariposa y la jirafa dijeron: «¿pero no recuerdas que estamos en el bosque de la amistad? ¿Que a pesar de las diferencias podemos ser buenos amigos?». «Es verdad», dijo el elefante. «Discúlpeme, conejo saltarín, vamos todos juntos». Y el conejo fue saltando junto al elefante, la mariquita, el sapo, la mariposa y la jirafa, así. De pronto apareció un lobo que aullaba. ¡Au! ¡Au! Y se escondía detrás de un árbol y aullaba. ¡Au! Y de pronto el lobo se acercó. Y se acercó. Y se acercó. Y los animales huyendo dijeron: y a correr, a correr, a correr, a correr, y a correr, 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 sálvese quien pueda, a correr, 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 sálvese quien pueda, a correr. Y el lobo, al ver lo que ocasionó, se puso a llorar. Y los animalitos se acercaron para decirle: «¡Lobo! ¿Qué pasa? ¿Por qué lloras? Si tú debes ser muy valiente». «Porque ustedes corren de mí y no quieren pasear conmigo». Y los animalitos dijeron: «pero si tú eres tan distinto a nosotros, eres un lobo. Y los lobos son feroces. ¡Nos puedes comer!». Y el lobo dijo: «pero no recuerdan que estamos en el bosque de la amistad, que a pesar de las diferencias podemos ser buenos amigos». «Es verdad», dijeron todos. «Discúlpenos, señor lobo. Si usted promete no comernos, podemos ir todos juntos». Y así fueron buenos amigos. Y aprendieron que gracias a las diferencias hay mucho que compartir. Y colorín colorado,
el cuento del bosque de la amistad ha llegado a su fin. Y colorín colorado, el cuento del bosque de la amistad ha terminado.